días, profesora y compañeros. Vamos a revisar el examen de respiración y pulso. Sí, nos mandó el médico porque le dijo que era hipertenso, pero solo lo chequearon una vez y él tiene que estar tomando, pero como en mi caso son así de la creencia de que para la hipertensión toma jugo de maracuyá, mi papá se cuida con eso porque la pastilla casi no lo asimila bien, por lo que él ya está operado de su hígado. Ya, miren, lo que tienen que hacer es, primero, se tiene que definir si es hipertenso o no. Y esa definición se la puede dar el sanitario, salvo que durante la entrevista el médico haya notado algunas manifestaciones clínicas que lo lleven. Tiene 16 pulsaciones por minuto. Vamos a revisar en el pecho. Ahora, si un médico un día lo controló y le cogió la presión alta, y otro médico otro día y le controló la presión alta, ya se considera entonces más de una toma con presión alta. Y como dice Mónica, el tratamiento de la hipertensión, chicos, es de por vida y no solamente es una pastilla, son 2 o 3 pastillas, porque se tiene que utilizar varios medicamentos para preservar algunos cosas. ¿Ya? No, eso no lo va a saber. O sea, el valor oscila entre 100, 110, 120, entre 100 y 120 la presión sistólica y entre 60 y 80 la presión diastólica. Incluso hasta 90 milímetros de mercurio podemos considerar dentro de los valores. Tiene 70 pulsaciones por minuto. Muchas gracias.